Chevrolet Venture 2003, motor 3.4 sequential fluid injection. Problema por el cual está aquí en el taller un código P0300 random misfire. Historial, lo han llevado con otros mecánicos, le han cambiado sensor de oxígeno, le han cambiado MAF sensor, le han cambiado el tanque de combustible, le han cambiado la bomba de combustible, le han cambiado cables, bujías. Prácticamente le han hecho mucho trabajo a este vehículo, guys. Y el cliente se queja de que la luz de la check engine está prendida y le reporta un código P0300. Ahorita la luz no está encendida. Ya lo hemos dejado aquí un rato encendido y no reporta ninguna luz de Service Engine Soon, Check Engine, no hay nada. Tiene 214,000 millas. Okay. Otra de las cosas que dice el cliente que se le calienta a este vehículo, ya habíamos hecho un video anteriormente de los Chevrolet, que en realidad no es de que la aguja reporte overheating, sino que la aguja en estos carros está un poco seteada más de lo normal. Ahí, como ustedes alcanzan a apreciar, la aguja ya repasó la mitad. Así que vamos a monitorear ahorita, antes que nada de pasarnos a los misfire. Les voy a mostrar, no es un overheating, guys, simplemente esta aguja de temperatura está mal seteada. También tenemos que verificar que los abanicos se enciendan, guys. Tenemos que ver que la temperatura no sobreexceda. No porque en estos videos les diga que es normal esa aguja que se vaya muy arriba, quiere decir que todos los carros lo va a hacer igual. Ahorita la temperatura son 222. Por lo general estos vehículos están encendiendo los abanicos alrededor de unos 226, 228. Okay. Llevamos 224. Okay. Vamos a ver la aguja cómo está. Ahí está la aguja. Ya llegó casi a 3/4. Entonces eso no significa, guys, que el vehículo se esté sobrecalentando. Seguimos con una temperatura de 224. Ok, ya prendieron ahí los abanicos. Ya prendieron, ya va para abajo la temperatura. Ahí va para abajo, ahí va para abajo. Ahí está. Bueno, primer problema resuelto en este vehículo. No hay overheating, guys. Así que esto es normal. Ok, ahí está. Esto es normal. No se espanten cuando vean la aguja muy elevada. Simplemente verifiquen que su vehículo tenga los abanicos prendidos, que traiga un buen termostato, que tenga anticongelante, que tenga aceite, que no haya escapes restringidos, catalizadores, todo eso. Así que vamos a pasarnos al siguiente paso, que viene siendo el código del cual el cliente se queja. Ok.
Entonces el cliente se está quejando del Random Misfire, el P0300. Ya que vemos que no hay overheating, vamos a mirar en el flujo de datos, así como vimos la temperatura. Vamos a ubicarnos con los fuel trims. El short term fuel trim está pues en una lectura pues más o menos regular, porque está en positivo. Ok, el que sí está un poco elevadísimo, Long Term Fuel Trim Band 1, tenemos 22 positivo casi, guys, 22 positivo. ¿Qué significan estos fuel trims? Ok, así brevemente, los fuel trims son los que controlan el viaje de combustible a corto plazo y a largo plazo. El control de combustible a largo plazo nos está reportando que la computadora necesita más combustible, puesto que tiene más 21.9. Si tuviera números negativos, menos 21.9, significa que la computadora está quitando combustible de alguna manera. Ahora, como es positivo, está agregando combustible. ¿Por qué agrega? Puesto que el vehículo, para que agregue, necesita agarrar un lean condition. Lean condition es una mezcla pobre. Mezcla pobre significa más aire, poca gas. Entonces, al mirar la computadora que hay más aire que combustible, lógicamente que los fuel trims se van a elevar. En este caso tenemos 21. ¿Ok? Entonces, vamos a hacer una prueba. Vamos a hacer una prueba ahorita rápido. Voy a agarrar tantito brake cleaner. No es muy aconsejable, guys, porque puesto que es un líquido flamable, así que hay que tener mucho cuidado. Aquí les puedo recomendar que usen una botella de agua. Ok, así que ahí tenemos en el escáner Long Fuel Trim. Lo que voy a hacer, voy a enriquecer más de lo que la computadora está enriqueciendo esa mezcla. La voy a enriquecer más y la computadora va a tender a empobrecer, puesto que ahorita la computadora tiene una mezcla pobre y está enriqueciendo. Ahora yo voy a enriquecerla y la computadora tiene que empobrecerla. ¿Cómo la voy a enriquecer? Voy a sprayar carburetor cleaner por aquí en alguna altura de mangueras, intake, ok, para ver si la cantidad no se altera aquí en el escáner. Si la cantidad se altera aquí en el escáner, ahí podemos tener una fuga de vacío, guys, puesto que estamos metiéndole carburetor cleaner. Así que voy a empezar a sprayar. Ok, ahí empezó a bajar. ¿Sí notan? Ahí está. Ahí se modificó. Ahí se modificó. Ahí está, guys. Se modifica un poco, pero sí hay esos cambios, pues. Así que donde yo estoy sprayando, es a la altura de ahí, guys. Ahí le estoy metiendo yo el brake cleaner. Y aquí donde se alcanza a observar un poquito el cambio, 21.1, 21.9. Ok. Entonces aquí hay algo, como ya lo anduvieron metiendo mano aquí, esta manguera, ¿sí ven?
cheque. Ahí está. Miren. Ahí está. Y esa va después del MAF sensor. Ok, guys, esa manguera puede estar chupando aire, guys, ahí. Puede estar chupando aire esa, puede estar chupando aire otras más, pero no lo sabemos. Lo que sí, vamos a meterle la máquina del smoke para ver más profundamente si hay más fugas de aire. Así que vamos a conectar la máquina de humo y vamos a ver dónde queda esta manguera ubicada, guys. Ok, guys, ya tenemos la máquina de humo lista. Ya está lista para echar humo en el interior del intake. Recuerden, tienen que desconectar la manguera del booster. Ahí está, desconectada. Aquí la tengo ya lista. Ok. Se tiene que tapar aquí el acelerador. En este caso las tapas que yo tengo no coinciden con ese acelerador. Total, si sale aire por ahí, hay que ponerle por ahí, no sé, la mano, un dedo. Ahora sí que hay que ponerle el dedo, señores. Así que vamos a empezar a insertar el humo, a ver a dónde más puede salir ese humo, pues, esa liqueadera que trae, puesto que hay una mezcla lean. Que ya se insertó el humo. Ahí está. Vamos a ver acá dónde está saliendo. Que como les digo, está saliendo de aquí, del acelerador. Así que hay que tratar de poner algo en la mano, a ver qué. Shit. Dejen, pongo otra cosa mejor, guys. Ok, ahí lo hicimos de esta manera. Vamos a hacer de nuevo la prueba. Ok, está saliendo de aquí del sensor. Está saliendo de aquí esta manguera. Hay que tapar ahí estos orificios. Así que vamos a taparlos antes que nada. Vamos a poner algo aquí. Y otra cosa acá. Que sí están saliendo de aquí del sensor. Vamos a conectarlo, a ver. Ahí está conectado el sensor. Vamos a hacer de nuevo la prueba. Ok, ya no sale de ahí, ya no sale de acá, pero sí está saliendo de acá, guys. Está saliendo mucho humo. No se ve exactamente de dónde. Ok, está por abajo. No se alcanza a mirar muy bien de dónde. José, ¿sí? Échame una mano acá. Échame una mano. Está saliendo por acá, guys. Agárrale aquí. Aquí. Ok, hay una manguera aquí rota, guys. Es la del regulador. Ok. Este es el regulador. Está rota. Y hay más acá todavía. No se alcanza a ver muy bien. Ok, ya identificamos dónde está la fuga, guys. Bien, estando ahí está la manguera. Siendo esta de aquí.
Se alcanza a apreciar. Es la manguera del regulador, guys. Ahí está. Detrás de los cables azules se alcanza a observar. Ahí está, miren. Ahí está. Así que vamos a reparar esa manguera que está rota. Acuérdense, es del regulador de combustible. El regulador es esto. Es un poco difícil puesto que no hay mucho espacio, guys, para que yo les muestre bien exactamente cómo es. Pero esta manguera va al intake y está rota. Ok. Entonces vamos a tratar de reparar esta manguera y esta otra que estaba desconectada desde el principio. Así que vamos a hacer eso, guys. Y se reparó aquí la manguera que estaba rota. Ok. Aquí se le puso ya un pedacito más de manguera. Ahí está. Ahí está. Y ahora vamos a tratar de meter esta manguera de aquí. Esta de aquí, guys, que viene acá, en la parte de aquí atrás. Ahí está, ya quedó. Ahí está. Ahí está, guys. Ya quedó esa manguera, las dos. Vamos a armar para atrás todo, a ver cómo se comportan los fuel trims. Si no, vamos a seguirla buscando. Puesto que hay dos mangueras nomás desconectadas, así que vamos a armar para atrás todo el show aquí que hicimos. Y vamos a ver qué resultado nos da eso. Ok, guys, ya acabamos de reparar el vehículo y ya lo armamos para atrás. Como se puede aquí observar, está todo armado. Vamos a ver los fuel trims de nueva cuenta, cómo se van a comportar. Échalo a andar. Ok. Antes tenía 21. Teníamos 21 de inyección en el long trim. Ahí van cambiando. Short, menos. Long, más. Ahí va para abajo, va al revés. Es una buena indicación de que los fuel trims se están acomodando bien y de que la reparación tuvo prácticamente, pues tuvo un éxito bien, porque eso era el problema principal. Vamos a dejar que el vehículo agarre su temperatura normal de operación. Tenemos 130 de temperatura. Okay. Ahí está. Ahí están las lecturas. Short term fuel trim 0, long term fuel trim 0. El vehículo prácticamente está un poco mejor de como estaba antes, pero vamos a dejarlo que entre su temperatura normal de operación, guys, para ver los fuel trims cómo se comportan. Recuerden, al principio estaban en 21.9 y ahorita ya el de long term fuel trim está a menos 1.5. ¿Okay? Así que vamos a dejar que se caliente este vehículo, guys. Ok, guys, ya alcanzó su temperatura normal de operación y los fuel trims se mantienen estables. Ahí está, menos 6.2, 0, 2.3, menos 0.7. Como estaban cuando recién llegó la camioneta. Había dos fugas de vacío grandes. Lo más raro es que el motor no temblaba.
Pero en fin, el diagnóstico va a concluir hasta aquí, puesto que ya no se reportan fallas de los fuel trims. Aquí dice otra cosa que podríamos hacer antes de cerrar. Se puede sacar el vehículo a un road test y mirar cómo se encuentran los misfire, puesto que el vehículo está reportando misfire. Recuérdense, en P0300. Aquí vamos a verlos en el flujo de datos que ofrece los Chevrolet, y alguna otra marca más por ahí también ofrece ese flujo de datos de los misfire. Data display and misfire data. Y ahí están los misfires. Estos son los misfire actuales, misfire history, historiales, actuales, historiales, actuales, historiales, actuales, historiales, actuales, historiales y actuales. O sea que prácticamente no hay ahorita misfires. Vamos a agarrar el 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Ahí están, en ceros, guys. Así es como tiene que estar este vehículo, en ceros. Entonces aquí, como les digo, podemos hacer otra prueba más, hacerle un road test y mirar si no cambian los misfires. Y como ahí detectó 2 en el cilindro número 2. Ahí está, guys. Así que concluimos este video. No creo necesario hacer la prueba del road test, puesto que el vehículo está trabajando en perfectas condiciones. Así que recuerden, hay que usar flujo de datos, especialmente cuando se encarga de códigos mezcla pobre, mezcla rica. Enfóquense a los fuel trims, el de corto plazo y largo plazo. Así que P0300 cambiaron bomba de combustible, tanque de combustible, sensor de oxígeno, master flow sensor, y el problema siguió. ¿Okay? Así que 2 mangueras de vacío, chupaba aire, hacía una mezcla pobre, la computadora tenía que hacer una mezcla rica automáticamente. Así que eso es todo y los espero para el siguiente video.